E nā hoa makeʻe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mahalo ka nānā ʻana mai i kekahi pukana o kā kākou papahana hoʻoheno moʻolelo a ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Kīpuka Moʻolelo. Eia, eia me aʻu i kēia lā ko kākou hoa a kamaʻilio o kēia lā ʻo Manaiakalani Kalua, he hoa no ka ua Kanilehua o Hilo. Aloha nui kāua e Manai. Aloha. Pehea kāua? Yeah, maikaʻi. ʻO ia mau nō i ke alo pali. Sure. No laila, mahalo ka noho ʻana mai ma ka papahana i kēia lā. A makemake ana wau e hoʻomaka kāua ma kou hoʻolauna ʻana mai iā ʻoe iho me aʻu, a ʻo wai ʻoe, ʻo wai ka ʻohana, no hea mai ʻoe, no hea mai ʻoukou, hoʻomaka paha ma laila. Okay. Well, ʻo wau nō hoʻi ʻo Manaiakalani Kalua, a no Hilo hoʻi au, no ka ipu a Kulukulua. A, a no ke one nae ala hīnano o Keaukaha. A, no Keaukaha koʻu ʻohana. A, noho a, koʻu mau kūpuna ma ke alanui ʻo Kalanianaʻole, a, mai ka puka mua o ka ʻāina hoʻopulapula, a ʻo ia ka ʻaoʻao o koʻu makuakāne, a ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, noho lākou ma Lokoaka mā ma Honohononui, a ʻo ia kahi i hānai ʻia ai koʻu mau kūpuna. No laila, mau hanauna ka noho ʻana o ʻoukou ma kela, ma Keaukaha. Ma Keaukaha. Okay, maikaʻi. No laila, um, Mahalo ka hōʻike ʻana mai i kahi o ka ʻohana, ka moʻokūʻauhau o ko ʻoukou noho ʻana ma laila. A makemake wau e nānā kāua i ke, ke ala, yeah, i, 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 i lohe ai ʻoe, i aʻo ai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, inahea, yeah, i hoʻomaka ai kēlā huakaʻi, inā paha ua loaʻa ka lālā ʻohana i ʻōlelo Hawaiʻi, kou wā kamaliʻi, he kupuna paha, he lālā ʻohana ʻē aʻe paha. E wehewehe mai ʻoe no ke ala i aʻo ai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Okay, well, koʻu lohe mua ʻana uh, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka leo o kuʻu pāpā, kuʻu kupuna kāne, um, ka makua kāne o koʻu makua kāne, uh, ma ka pule. ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia kāna, he mānaleo ʻo ia, ʻaʻole naʻe ʻo ia i walaʻau me mākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, but ʻo ia ka, ʻo ia kaʻu i, kaʻu lohe mua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO kēlā kupuna, ʻo wai kona inoa? A ʻo Samuel Kahuakai Kalua. Kalua. A ʻo ka pule, pule Kalikiano. Pule Kalikiano. Yeah, yeah, yeah. Ma Keaukaha. Ma Keaukaha, well, like, ma ka paʻina, ma ka yeah, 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 kēlā yeah, yeah, yeah. Uh, a laila, lohe wau iā ia e walaʻau ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā kūpuna ʻē aʻe, like ʻAnakē Irene Midell mā. Um, so, ua, ua hoihoi wau i ka lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, lohe kākou, uh, lohe mākou i ka uh, what is that? I nā mele Hawaiʻi ma o ka lekiō. Mm. And then ma, ma nā pāʻina. Mm -hmm. No laila, ʻo kēlā lohe ʻana i kou, uh, i ka ʻohana mm. e ʻōlelo Hawaiʻi ana i kou wā kamaliʻi, he mea paha kēlā i kupu aʻe ai ka hoi i loko ou e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole, ʻaʻole paha i kupu ka hoi ma ia manawa. Yeah. But ua leʻa ka pepeiao i ka lohe ʻana i ka, ʻae. And then ma o ka hula kekahi. Ka hula. So, hula koʻu ʻohana me koʻu mau ʻanakē. Um, let's see, ʻehia hanauna, maybe ʻehā hanauna paha. Mm. Um, so, ʻano, ʻano puni wau i ka i ke mele Hawaiʻi. Mm -hmm. And ʻo ia kekahi mea i ʻano hoihoi, hoʻohoihoi aku, or hoʻohoihoi iho, iho ai kēlā ʻiʻini i loko oʻu. Mm, no laila, ka lohe ʻana, ka lohe ʻana i ka leo Hawaiʻi ma, i waena o ka ʻohana, ka hula, ke komo ʻana i ka hula kekahi, um, he mau mea kēlā i ʻano, i lilo he kahua. ʻAe. No kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. A laila, ma hope mai, ʻike wau, ua hoʻomau ʻoe i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma loko o ke kula kekahi? ʻAe. So, komo mua wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi i ke, uh, ma ke kula kiʻekiʻe. Yeah. Uh, ʻo Kamehameha i uka. um, a laila, ke, uh, ke puka, komo i loko o ke kula nui ma Hilo, a laila, um, hoʻomau i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. A laila, i kou wā ma Kamehameha, ua I mean, ʻōlelo mai ʻoe, ma laila ʻoe i aʻo ai, ua hoʻomau i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Well, aʻo mua ʻia. Oh, aʻo, ʻo ia kou aʻo mua ʻana ʻAe. i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ʻAe. kekahi ʻano kūhelu. Yeah. Um, a no laila, iā ʻoe ma laila, uh, ua loaʻa, ua loaʻa nei he kumu paha i kahukahu nui i ke aloha i ka ʻōlelo, a maliʻa a i ʻole paha ua lilo kekahi kumu he kumu hoʻohālike nou iā ʻoe ma laila? ʻAʻole, ʻaʻole naʻe ma laila. I'm kind of derelict, that's why. Um, so, ʻaʻohe oʻu kumu hoʻohālikelike no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Until like, I don't know, like mau makahiki i hala. Yeah. Ma ia wā. Cause ka hoʻomau ʻana i ka, i ke aʻo, i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, ma o ke komo ʻana i loko o ka hula i ʻano ʻike ai, uh, a i ʻole maopopo, maopopo ai i nā mele aʻu e hula ana. So, that's kind of a thing. Yeah, so ua lilo ka... And ʻaʻole paha, ʻaʻole paha wau like koʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana me nā kumu oʻu. Yeah, yeah, yeah. A ua lilo ka ʻōlelo Hawaiʻi he, he kahua. He, he kahua no kou mākaukau ma ke ʻano he mea hula. ʻAe. Ka hiki ke ʻapo a ʻike i ka manaʻo o nā mele āu e hula ana. ʻAe. Yeah. No laila, well, mahalo ka wehewehe ʻana mai i kēlā, a, a, noʻu, he nani mau ka hiki ke ʻike i ke ala, yeah, i hehi ai ka poʻe ma he, a, i ka wā hea i hoʻomaka ai, i hea i holo aku ai. Um, i kēia manawa, makemake wau e huli ko kāua nānā ʻana i, a, ke, kekahi mea, a, kohu iā ʻoe, ʻo ia hoʻi, a, kou ʻike i loko o ka ʻoihana haku mele. A no laila, a, ʻoiai he mea ʻoe i, i haku i nā mele, a no nā ʻano kumu like ʻole, nā ʻano, a, no ka hoʻonaʻauao paha, a no nā mea o ke kaiāulu. A no laila, a, pehea ke wehewehe mai ʻoe, a, no kou komo ʻana, yeah, i loko o kēia mea o ka ʻoihana haku mele, inā paha ma i ka wā hea i hoʻomaka ai, inā ua, ua aʻo ʻoe ma lalo o kekahi kumu, kāu kumu mua loa paha, a e wehewehe mai no ke ala i hoʻomaka ai ʻoe i loko o kēia ʻoihana ʻike. Okay, so ʻo kaʻu kumu haku mele mua, ʻo ia nō ʻo Kekuhi, uh, ke aliʻi kanakaʻole o Haililani. A ma ia papa, ma kahi o ka makahiki 2000 paha. No, ʻaʻole. 19, 1998 paha. Cause ma mua pono o ka ʻaha WIPCE ma Hilo. And mālama ʻia kēlā 99, I think. So, komo wau i loko o kāna papa, a laila, ʻo ia ka, ʻo ia ka hoʻomaka ʻana o ka haku mele, ke aʻo ʻana i ka haku mele. A ma muli o ka noiʻi i nā ʻano meiwi, wehi, mamo, he aha lā, whatever everybody like call them. Um, nā hiʻohiʻona o ke mele. O ke mele, yeah. Uh, but ma muli o ka noiʻi ʻana i loko o nā ʻano mele like ʻole mai ka hula, Uh, mai ka wā o nā aliʻi paha, a laila, aʻo ʻia nā hiʻohiʻona o ke mele a me ke ʻano o ka manaʻo, ke ao ʻana o ka manaʻo i loko o kēlā ʻano kēia ʻano mele. A laila, haku mua wau i kekahi mele. ʻAʻole paha maikaʻi loa kēlā e like me kēia wā. Kēia wā. O pēlā e ʻike ʻia i ka ulu. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ia hoʻi. Um, but yeah, so ʻo ia ka makamua. Uh, a laila, ma hope mai o ia papa, like ʻelua makahiki paha, komo wau i loko o ka papa haku mele a Lale Kimura. A laila, ulu hou aʻe nā ʻano kaila paha, kaila hou o ke, o ka haku mele ʻana. Um, a laila, hoʻomau ʻia ma o nā hana ʻana i loko o ke kaiāulu, uh, ma ke kula kaiapuni, mm. no nā ʻano papahana, papahana kauwela paha, ʻo ia ka hapanui o nā mele mua aʻu i uh, haku ai. Mm -hmm. So. Yeah, mahalo kou hōʻike ʻana mai. Uh, kekahi mea e kupu i hoihoi iaʻu, ʻo ia hoʻi kou aʻo mua ʻana i kēia ʻike haku mele maiā Kekuhi mai kēlā wā. Um, e ʻōlelo ana ʻoe no ka noiʻi ʻana, no ka ʻike ʻana i nā hiʻohiʻona like ʻole o ke mele. Uh, he aha Iaʻu, well, kou, ma kou nalu ʻana, hoʻohaliʻa ʻana paha i kēlā wā, he aha ke koʻikoʻi o kona aʻo ʻana i ka haku mele pēlā iā ʻoe? He aha nā haʻawina nui āu i, i, i paʻa iā ʻoe i kēlā wā, mm. a e mau nei a i kēia lā? A kekahi mea nui i loko o nā papa haku mele ʻelua aʻu i komo ai, a ʻo ia ke koʻikoʻi o ka paka. So, ke pau ka haku mele ʻana, or ke haku ʻoe i kahi mele, ʻo kekahi panina o kēlā hana, ʻo ia ka paka. Uh, mai ke kumu i loko o ka papa, a ma waho o ka papa, he mau haku mele kaʻu i ʻano huli ai no kēlā paka ʻana i ke mele, i hōʻoia i i ʻano paʻa maikaʻi ke ʻano o ka haku ʻana i ke mele. So, ʻo ia kekahi mea koʻikoʻi loa ma o kēia hana haku mele that went paʻa mai kēlā wā a i kēia lā. ʻO ia kekahi mea nui. A kekahi mea ʻē aʻe mai loko o ka papa a Kekuhi, ʻo ia ka, inā pono kekahi mele no kēia ʻoihana, a kēia paha ke kaila āu e hahai aku ai no ka haku mele ʻana. Yeah. So like that's kekahi mea. Yeah. No laila, kēlā ʻano um, ka mea hoihoi ʻo ia hoʻi, ka, ka lilo ʻana, ka, ka paʻa o ke mele i kona, i ke kumu e haku ʻia ai i ia mele. Mm. Yeah, no laila, loaʻa ka, loaʻa paha nā, nā hana, a kupu mai ka pōʻaiapili, ʻo ia kekahi mm -hmm, ʻōlelo, mm -hmm. yeah, e pono ai, e ulu mai ai kekahi mele, ʻeā, no laila, ʻōlelo ana ʻoe no kou haku mele ʻana, no nā ʻano uh, kumu a kahua like ʻole, ka hoʻonaʻauao, mm. kekahi, uh, no laila, ʻōlelo ana ʻoe no kou, kou haku mele ʻana, ko ʻoukou paha, ko ʻoukou haku mele ʻana no ka ʻaha WIPCE ma nā Kanaiwa. Oh, ʻae. Ua hiki paha iā ʻoe ke haʻi moʻolelo mai no ke ʻano i haku ʻia ai kēlā mau mele ma, ma muli o ka ʻaha WIPCE? Mm. So, no kēlā ʻaha WIPCE, uh, ua komo wau i loko o kekahi papa alakaʻi paha ka ʻōlelo, um, no ka hoʻolaukaʻi ʻana i ka ʻaha wehena, ka ʻaha hoʻokipa a nā kānaka no ia ʻaha WIPCE. A no laila, i loko o kēlā papa, ua, well, ua nānā kākou, ua noiʻi kākou i ke ʻano o kekahi ʻaha hoʻokipa, ʻaha wehena, he aha ke kaʻina o ka hana ma mua o ka ʻaha ponoʻī a nā kānaka, cause he mau ʻaha ma mua o kēlā e hoʻomākaukau ai no kēlā ʻaha nui me nā kānaka. Um, a laila, no ka hoʻomaʻamaʻa ʻana, ua hoʻolaukaʻi mākou i kekahi ʻaha iki? Yeah. Ish. Ma mua pono o ke, ka mea nui, mea, ka mea nui yeah, yeah. no ka lehulehu. Uh, no laila, i koʻu manaʻo, no ka ʻaha no ka lehulehu, no ka ʻaha wehena no WIPCE, uh, hoʻokahi kaukan, kaukani a ʻoi iki paha ka nui o nā kānaka e kipa ana. Yeah, ʻo ia nō. A no laila, no ka hoʻomaʻamaʻa, he ʻaha no ʻekolu, ʻehā haneli kānaka, a mālama ʻia ma Waipiʻo, Hawaiʻi. Um, no ia ʻaha ma Waipiʻo, ua ʻano hālikelike, hoʻohālikelike ʻia ka hana o ka ʻaha WIPCE me ka ʻaha ma Waipiʻo, a ua pono kekahi o mākou, nā kānaka haku mele or nā kānaka i komo mua i ka papa haku mele. A ʻehia ʻoukou i kēlā wā? Da, ʻehā, ʻelima paha o mākou. Ua komo like i kā Larry papa me kā Kekuhi papa i kēlā wā? Ua, ua komo ʻē? ʻAe. Yeah, yeah, yeah. And then, na mākou kēlā kuleana o ka haku ʻana i nā oli no kēlā me kēia kaʻina paha, kaʻina hana o ka ʻaha, a like hoʻi me ka pule ʻawa, a ka mele maʻi, kēlā ʻano. No kēlā me kēia hana i loko o kēlā ʻaha, a laila, hoʻoulu ʻia ka ʻaha no WIPCE. Yeah. So i loko o kēlā, ʻae, so kekahi mea aʻu e mahalo nei o kāu moʻolelo, ʻo ia hoʻi, me ʻōlelo ana ʻoe, komo ana ʻoe ma waena paha o nā 90, hele ʻoe i ke kula nui, a komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ka papa haku mele a Kekuhi, ka papa haku mele a Larry. No laila, ka ʻaha WIPCE, mau, i koʻu manaʻo, uh, I mean, he, he haʻawina a he keʻehina kēlā o kou uh, huakaʻi i loko o kēia ʻoihana ʻike, ʻoiai na kēlā ʻaha i ʻano hoʻokikina iā ʻoe iā ʻoukou e, e, e hoʻohua, ia e hoʻohua e, ma ke aʻo ʻana i kēia mau mea, o, ke pono e hoʻohua i kekahi mea. Mm -hmm, mm -hmm. Ia, no laila, um, He aha paha, he aha kekahi o nā haʻawina nui i paʻa iā ʻoe i loko o kēlā hana? No ka mea, kekahi manawa, ʻaʻole, ʻaʻole kākou ʻike i ka nui a liʻiliʻi paha o ko kākou ʻike a hoʻohua i kekahi mea. I hiki ke aʻo, i hiki ke aʻo, ʻeā, i loko o ka papa, ʻeā, me wai lā, he aha lā, akā aia a komo maoli i ka hana a Pono e hoʻohua i kekahi mea ʻike ʻoe i ka nui a liʻiliʻi paha o kou ʻike. A no laila, a, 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 a kupu ka, ke kumu e pono ai kou ʻimi hou ʻana i ka ʻike ma hope o kēlā. No laila, i loko o kēlā wā no ka ʻaha WIPCE, he aha kekahi o nā haʻawina nui i paʻa iā ʻoe no ka haku mele? Ua maʻalahi paha? Ua paʻakikī? ʻAʻole paha he maʻalahi, ʻaʻole i paʻakikī loa ma muli o ka noke mau i kēlā ʻano noiʻi ʻana. So, you know, huli i nā ʻano pule ʻawa like ʻole no kēlā mele pule ʻawa, no ka pule ʻawa. So, huli i loko o nā pule ʻawa, ma nā pule ʻawa ʻē aʻe, a laila, Ma o ka ka noiʻi ʻana i loko o kēlā, ʻike ʻia ke kaʻina o ke o kēlā ʻano pule. Ka hoʻomaka ʻana, ʻo wai, ʻo wai ka mea nona kēia mele, ʻo wai ka mea hoʻolaʻa aku i ka ʻawa, kēlā ʻano. A laila. Huli hou no ka ʻaha ma Waipiʻo, huli hou a noiʻi i loko o kēlā ʻāina no kēia mau mea. ʻO wai lā, ʻo wai lā ko kēia ʻāina kēlā ʻano. Ka ʻawa hea āu e kiʻi ai kēia ʻawa. Yeah. No laila, ʻo kekahi, ma kona pōʻaiapili, nani kēlā, a, a ua loaʻa, ʻaʻole ka heluna o ʻoukou i kēlā wā ʻo ka mea i, ʻaʻole kēlā ʻo kā ʻoukou ho, hoʻoholo ʻana, yeah, no ka mea, ʻo ia ka, ma waena o ʻoukou, ʻo ʻoukou he ʻelima, ʻo ia ka. ʻElima, ʻelima o ke ʻO ia ka poʻe i komo i nā papa haku mele, ʻeā. Akā, ʻo kēlā hana pū ʻana, kēlā kūkahekahe manaʻo ʻana ma ka haku, ka noiʻi ʻana, ʻeā, ka haku ʻana, he, he, he mea kēlā i hana ʻia e nā kūpuna no nā ʻano, nā ʻano ʻoihana ʻike like ʻole, ka haku moʻolelo kekahi. He mea anei kēlā āu e hoʻomau nei i kēia lā? No ka mea, WIPCE ma ka pau ʻana o nā 90, ʻeā, a he mau, he mau makahiki, he mau makahiki. i kaʻa hope akula, ʻeā, no laila, akā kēlā hana pū ʻana, ʻeā, o nā hoa ʻike i kekahi ʻoihana ʻike. Ke mau, ke mau nei kēlā, kēlā ʻano loina i, ma kāu hana haku mele? Mau nō kēlā hana. So, he, he ʻano hui haku mele. ko mākou. ʻAʻole like kēlā mau kānaka ʻelima mai ka wā WIPCE, but he mau haku mele, he mau hoa haku mele koʻu. Hui kākou i ka wā kaʻawale paha, or hoʻokaʻawale kākou i manawa no ka haku mele ʻana. A laila, noho kākou you know, hīmeni paha, oli paha i kekahi mau mele ʻē aʻe, hana i kekahi mea, a laila, ʻo ka hua o kēlā hui ʻana, ʻo ia hoʻi ka haku mele. Yeah. So, whether it's haku mele pualu, yeah. haku mele iā ʻoe hoʻokahi, a laila, paka kākou i nā mele. i ka wā hōʻike aku i ka haku mele. Hmm. No laila he ʻano, he kēlā hana pū ʻana, kēlā, kēlā hui, mm. he, um, he, well, kekahi, pēlā e aʻo ai. pēlā e aʻo ai, ʻeā, no ka mea, haku ana ʻoukou, a laila, hōʻike manaʻo ana ka poʻe, hāpai ana i ko lākou ʻike mai ko mm -hmm. lākou mau kūʻauhau ʻike, a i mea e hoʻokāʻoi ai i ka hua, ka maʻemaʻe o kēlā hua, ʻeā. No laila, iaʻu, he mea, he mea waiwai loa kēlā, ka, ka hōʻike i kou ʻike a me ka hua o kou ʻike, a ka pono pū e ʻO ka ʻaoʻao paka kekahi, he, he mea koʻikoʻi kēlā, ʻeā, ʻo ka hōʻike ʻana i ka hua maʻemaʻe, ʻeā, a ua ʻike ʻia kēlā, a ma, ua ʻōlelo mua ana wau no ka ʻoihana haku moʻolelo, ʻeā, ua haku moʻolelo pū nā mea kākau, ʻeā, ua hōʻea pū, noho pū, a, a kālailai pū i, i ka, nā māhele o nā moʻolelo e komo ana ma ke, ka wā e paʻi ʻia ai. No laila, ʻano like nō. E mau ana kēia, kēia ʻano kūʻauhau. ʻEā, no laila, um, kekahi mea e uh, ʻupu aʻe ana i loko oʻu, ʻo ia hoʻi, um, nou, ʻeā, ʻōlelo ana ʻoe no kāu mele, kāu mele mua, ka hoʻohaliʻa ʻana i kou wā ma ke kulanui, ʻeā, aʻo ana ʻoe, a e, e, e hoʻokala ʻia ana kou makau, ʻeā, ma ka haku mele, ʻeā, loaʻa nā, loaʻa ka, ke kumu e haku ʻia ai ke mele, a, ʻo, a haku ʻoe i ke mele, a pēlā ʻoe e hoʻokala ai i ka ihe i kou makau. No laila, he aha kekahi, he aha kekahi mau hana, he aha kāu hana no ka hoʻokāʻoi, no ka hoʻoikaika i kou makau ma ka haku mele? Ma, he mau hana kāu, he noiʻi, he, he kēia hui paha, ʻeā, he aha nā hana āu e hana ai no ka hoʻoikaika i kou makau ponoʻī iho nō? I loko o kēlā hui haku mele, ʻo ia paha ka hoʻokāʻoi. mau i kēia hana he haku mele. Um, ma waho o kēlā, aʻo pū wau i ka haku mele um, me kekahi mau hui, kekahi mau papahana paha, kekahi o lākou, no kekahi hana ponoʻī. So, kekahi uh, makemake, ua makemake ʻia kekahi mele no ka ʻāina, he mele aloha ʻāina, he mele wahi pana paha, um, no kahi o kēlā papahana ma Keaukaha. A no laila, noho wau me lākou, haku i kekahi mele pili i ka papahana, pili i ka ʻāina a ka papahana, kēlā ʻano, uh, me ka hoʻohui ʻia o nā ʻano hiʻohiʻona o ka ʻāina a me ka hana a lākou. So, no kēlā papahana he, um, he hui loko iʻa. A no laila, hoʻokomo ʻia kekahi mau huaʻōlelo pili i ka loko iʻa, haku ʻia i loko o ke mele hoʻokahi, um, you know, i ʻano hōʻike aku i ka, i ke akamai o kēlā hana a me kēlā hui loko iʻa pili i ka, i ko lākou ʻāina. So, kēlā kekahi mea, um, nā mea i hala iho nei, like most recent, um, ua noho wau me nā kekahi hui kumu maiā Nāwahī mai no ka Pūlama Mauli Ola. So, ua makemake lākou e haku i ʻelua mele, so ua kōkua ʻo Kaʻiulani DeMoss no kekahi mele and then ua kōkua wau i ka haku mele me kekahi no ka mele wehe. So, kēia mau, uh, kēia mau mea e um, haʻi moʻolelo mai ana. Um, yeah, he mau hana, ʻoiai ua hoʻoulu ʻia ʻoe, ua, mm. ua ʻimi ʻoe, a ua hoʻoulu ʻia ʻoe kekahi, ʻeā, a paʻa mai kou ʻike he uh, haku mele, ʻeā, mm. a, a ʻo kēia mau hana āu e wehewehe ana, he mau hana e hoʻoulu ana i ka hanauna hou. ʻEā, ka, ka, ka hana pū ʻana me ka poʻe ʻaʻole paha like ko lākou ʻike i kēia ʻoihana ʻike, no laila, hoʻoulu ana ma ke au nui, au iki paha, ma ka mea e hiki no kēia ʻoihana. A no laila, um, i kou, ma luna o kēia mau mea āu e wehewehe ana, ka hana pū ʻana me nā kumu, ʻeā, ka hana pū ʻana me nā haumāna, a no nā ʻano wahi like ʻole, a no nā ʻoihana like ʻole, ka loko iʻa, um, ka mahiʻai a he aha lā. Um, ma ka mea e pili ana i ka haku mele paha, ʻoiai ʻo ia kā kāua kumuhana, uh, mele Hawaiʻi, haku mele, mele Hawaiʻi, you know, ua kaʻa hope akula he 40 makahiki, yeah, o, o kēia aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. A ua nui nā holomua, a, a nui hou aku nā holomua e pono ai. ʻAe, no laila, ma kou manaʻo, i hea, pehea, a e hoʻoholomua hou ʻia aku ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka ʻoihana haku mele paha, i loko o nā makahiki he 40 e hiki mai ana? He aha, he aha kekahi mau, he aha kekahi hana e hiki ai iā kākou ke hana i mea e hoʻoholomua ai i ka ʻoihana a ka ʻike haku mele paha i waena o ka poʻe? Oh gosh. I think so i koʻu manaʻo, uh, ʻo kēlā noke mau i ka noiʻi i loko o kēlā ʻano kēia ʻano mele, i mea hoʻohālikelike aku ai ke kaila o ka haku mele me ka manaʻo, me ka ʻike Hawaiʻi, a ʻo ia paha ka mea e hoʻo, e ola ai kēia hana he haku mele. Kekahi manawa i kēia au e holo nei. I kekahi manawa, noʻonoʻo paha kekahi kanaka, a, he kanaka ʻōlelo Hawaiʻi au, ua paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu, hiki iaʻu ke haku i mele. ʻAʻole paha kēlā he, he mea pololei, right? He mea ʻoiaʻiʻo because ʻokoʻa ke ʻano o ka ʻōlelo i loko o ke mele. I mean, you know, still get grammars and all that things. But, he ʻokoʻa, e like hoʻi me ka moʻolelo kekahi, ʻeā? He mākau ʻokoʻa. He mākau kēlā. Yeah. A inā ʻaʻole i paʻa maikaʻi kēlā ʻano, inā, inā ʻaʻole i, i kāu mea i mea mai, yeah. i hoʻokalakala i ka ihe, i ka ihe, yeah. i kēlā mākau, ʻaʻole paha lou ana i kekahi mea. ʻAʻole. ʻAʻohe mea e lou ai. Yeah. A no laila, uh, I think no kēia mua aku, ke, kēia mau makahiki e kaʻa aku. Um, e aho paha kākou e ʻano huli hou i ka noiʻi yeah. no kēia hanauna e kupu mai ana i loko o kēia hana he haku mele. Uh, inā he kumu kāu ma ka haku mele, maikaʻi kēlā. Uh, but pono e hoʻomau aku i ka haku mele ʻana, i hoʻokāʻoi i kāu hana, and mau nō ke kālailai ʻana i kēlā mele kēia ʻano mele, i ka mea hiki, i ka mea, i ka mea i ʻapo paha, a laila, hoʻi hou i kēlā mau kumu haku mele i paʻa kēlā ʻike no ka, you know, hōʻoia ʻana paha no kēlā paka. Yeah. E like me kāu e ʻōlelo ana, i koʻu manaʻo, no ma ka holo ʻana o ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi ʻana i loko o nā makahiki he 40 i hala, ʻo ka, I mean, ʻo ka nele nui, makemake e aʻo a ʻōlelo Hawaiʻi ka poʻe. A no laila, aia ma laila ke kālele ma nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi, keu hoʻi ma ke kulanui, e ʻōlelo Hawaiʻi ka poʻe. Yeah. A, a ma ka holo ʻana o nā makahiki, ʻae, ua piʻi ka heluna o ka poʻe i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, yeah, akā, ʻAʻole paha he, ʻaʻole paha he mikolohua ke ʻano o ka. He pa, nui nā pae puʻu. ʻAe, ʻae, ʻae. Mai ka, ka pae, kekahi pae he puʻu, kekahi he mauna a he kuahiwi paha. ʻAe, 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 ʻae. Oh, Akā, yeah, i no. koʻu manaʻo, i loko o kēlā, ua kō ka, kekahi pahuhopu o ka hoʻoulu ʻana i ka poʻe i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, a i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, a ka paʻa o nā kekelē a he aha lā. Akā, ʻo kā kāua e ʻōlelo nei no ka wā e hiki mai ana, ʻaʻole ʻo ka, ka wali ma ka ʻōlelo, ma ka hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he, ʻo ia ke keʻehina mua. ʻO ia ke keʻehina mua, a ʻo ka ʻike e pono ai kēlā me kēia ʻoihana, e like me ka haku mele, ʻeā, he, he mākau hou aku kēlā. A, a mahalo ana wau i kāu, uh, kāu laʻana i hōʻike mai ai, ʻeā, kēlā hui, kēlā hui haku mele, ʻeā, i waena o ka poʻe mākaukau ma ka haku mele, ʻokoʻa paha ka ʻike, ʻeā, a he, he kiʻina paha kēlā e, e, e noʻonoʻo ai ka poʻe, ʻeā, e makemake ana e hoʻokāʻoi i ka ʻike haku mele, e noʻonoʻo ʻo wai nā hoa, ʻo wai nā hoa mākaukau, ʻeā, a e ʻimi pū i ka poʻe i ʻoi aku ko lākou ʻike ma ka haku mele, no ka mea pēlā e ʻoi aʻe ai, ʻeā, ka, ka mākaukau. ʻAe, a kiʻi ʻia kēlā hui haku mele, um, kiʻi ʻia mai ʻō a ʻō o kēia pae ʻāina, Uh, and ʻokoʻa nā moʻokūʻauhau haku mele o mākou. A no laila, he, he nani hoʻi kau kēlā ʻano um, hui pū ʻana, kēlā, kēlā, no ia hui haku mele. Um, ma muli o ka, ka nui, ka loa a me ka laulā o kēia ʻano haku mele, kēlā ʻano haku mele, nā ʻano kaila like ʻole ma waena o mākou i ʻano hoʻonui aʻe ai ko mākou ʻike kekahi i kekahi, kēlā kaʻana ʻana. A ʻo ia hui, he aha hou aku nā ʻōlelo ʻana? kēlā hui a kūkahekahe ʻana o nā manaʻo iaʻu, iā kāua pa nāu e hōʻoia mai inā kākoʻo ʻoe, akā, he ala kēlā e, e kuleana ai kākou ma ka pākahi, kekahi i kekahi ma ko kākou ʻike, ʻeā, a he ala pū kēlā e kuleana ai kākou o kēia au, ʻeā, i a ko kākou mau kūpuna a me ke ʻano a lākou i hāpai ai i ka ʻike no laila, a ʻo ia, iaʻu he nani kēlā, no ka mea, a mālama ʻia kēlā kuleana, yeah, no ka mea inā ma kou haku ʻana, ʻōlelo ana kekahi, ah, well, you know, a, a, a hoʻi, hōʻike ana ka hoa i kona manaʻo, a maliʻa kākoʻo ʻoe, maliʻa ʻaʻole kākoʻo, akā loaʻa kēlā wā e kūkahekahe manaʻo ai me ka poʻe i like ka ʻike a i ʻoi aku paha ka ʻike. A iaʻu, maliʻa, inā he kiʻina kēia a ka poʻe e hahai ai i loko o nā makahiki he 40, a i loko o nā, i loko o ke 40 makahiki e ʻoi aku ana a ke kūlana o ka ʻoihana haku mele i loko o nā makahiki he 40. Maliʻa e loaʻa ana nā hui, nā hui haku mele. A like ʻole, ʻaʻole, ʻaʻole he ʻelua ʻekolu paha, akā, 20 paha, ʻaʻole wau ʻike. ʻAe. Yeah, Well, and then kekahi, kekahi kanaka, you know, maybe they male, right? So, i loko o kou hale, kēlā, kēlā pilina yeah. ma waena o ke kāne me ka wahine, he aha lā, um, i loko o kekahi hale hoʻokahi, kekahi kōkoʻo ma ka yeah. haku mele, um, you know, it's a little bit maʻalahi that kind, yeah. Hoʻi i ka hale, hoʻi i kauhale a laila. Loaʻa ma laila. Loaʻa ma laila. Yeah. ʻAʻole pono e. Holo loa aku. Holo loa aku, yeah. kelekiko, kelekiko aku i kahi kanaka. Ah, yeah. Hiki pa, hiki paha ke paka i kēia mele, mea, mea, mea. Yeah, akā ʻo ke, ka, ka mole a ka hua o kēia manaʻo, ʻo ia hoʻi ka ʻimi mau ʻana i ka hoʻoikaika. ʻAe. Ka ʻimi mau ʻana i ka hoʻokala i ka ihe, no ka mea, ʻo ke ʻano i hoʻokala ʻia ai ka ihe he 40 makahiki aku nei, maliʻa ʻaʻole kēlā ʻo ke ʻano ihe e pono ai kēia lā. ʻAe, pololei. Yeah, akā, ʻimi mau ʻana i ka hoʻokala, hoʻokala hou aku, hoʻokala hou aku, a manaʻolana wau i loko o ke 40 makahiki, ʻoi loa aku ka holomua o ka ʻoihana haku mele, a ʻokoʻa paha, ʻokoʻa paha nā mea a e nānā ʻia ana yeah, i kēlā wā. Yeah, ʻokoʻa, no ka mea, pēlā i ʻike ai ka holomua, pono e holomua. ʻAe, pono e holomua. Yeah, akā, mahalo nui ana wau iā ʻoe, ka noho ʻana mai he hoa kamaʻilio ma kēia papahana. A manaʻo wau, nui nā Hoihoi ia momi, akā, nui nā kīpuka ʻike, nā kīpuka ʻike e, e, e mahalo ai a e naʻauao ai kākou no kēia wā. Hiki ke noʻonoʻo a no ka poʻe e nānā mai ana, ʻeā, maliʻa he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, ʻakahi a hoʻomaka i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, maliʻa he kumu ʻEā, maliʻa he kanaka hoihoi i ke mele, ʻaʻole paha i haku mele, a maliʻa he ala kēia e ʻano komo lihi ai i loko o kēlā. No laila, iaʻu, a nui nā mea e mahalo ai, no laila, mahalo iā ʻoe. Oh, mahalo. Ka, ka hōʻike ʻana mai i kou mau manaʻo a me kou ʻike ma ka holo ʻana o nā makahiki o kou hoʻokala ʻana i kāu ihe haku mele. Oh. A no laila, e nā hoa, mahalo nui ka nānā ʻana mai i kēia pukana o Kīpuka Moʻolelo me ko kākou hoa ʻo Manaiakalani Kalua, a hui hou nō a i kekahi pukana. Aloha. Aloha.